No ładnie walczy trochę. To takie... Trochę walczy, nie? Trochę muruje, tak jakby był... No to go krótko trzymasz już. Od nowa zaczyna? Nie mogę go podnieść. No to jest coś... No, raczej to w jednym roku też trzyma. Bo on jak zapikuje do góry, to... Taki? Ty! Dysio. To lepsze. O kurwa! Dawajcie harpun od razu, chłopaki. Albo pętlę. Tylko to nie szybkarz. O, już lekko idzie. Ty, to moja wędka. Może? To tutaj bywa? Nie, ale może się przeciągnęła. Z rybą. Może przeszło. Z rybą może być. Nie, jeszcze. Nie, to będzie... To będzie dobra sztuka. Tak, płaski. Łaski. Łaski? Łaski. O kurwa. Masz go? Jest! O, ten ma gdzieś tak koło metra. Ten ma ten. Patrz, już się wypił. Wypiął się.